Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah pagi ini kita dapat bertemu kembali bagi meneruskan kuliah tadabbur secara tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan dan puan, kuliah kita masih berkisar tentang tauhid, bagaimana mengesahkan Allah, mengenal Allah dan mengenal Allah sebagai Rabb. Kita sering mengulang kalimah Allah itu Rabbul Alamin. Maka kita memuji Allah pun dengan menyebut yang sama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bahawa Allah itulah Rabb yang menguasai, yang memiliki, yang mencipta seluruh alam ini. Al-Quran banyak menyebut ayat-ayat rububiyah dengan tujuan apa tuan-tuan dan puan? Supaya kita dapat melihat, memerhati. Sebab ciptaan Allah ini kita dapat capai dengan penglihatan kita, dengan pendengaran kita, dengan sentuhan kita. Maka inilah fakta-fakta yang senang untuk kita faham. Sebab itulah, untuk mengenal Allah ini, kita kena kenal ciptaannya. Jadi dengan mengenal ciptaan inilah, nanti keyakinan kita, iman kita kepada kewujudan Allah akan lebih mantap, lebih kukuh lagi. Begini keadaan Quran mengajar kita. Kita tak dibenarkan untuk memikiri Allah, zat Allah, ataupun nak mengenal dia dengan cara yang lain. Jadi cara yang Al-Quran bimbing kita ialah dengan Allah suruh kita perhati seluruh ciptaan alam ini. Perhatikan langit dan bumi. Perhatikan apa yang ada di antara keduanya. Semua makhluk ciptaan Allah ini perhati. Malah Allah suruh kita kaji. Itu kelebihannya. Makna kita digalakkan, dirangsang supaya kita membaca ayat-ayat ini. Maka sebab itu Al-Quran banyak menyebut tentang ayat-ayat kauniyah yang disebut ini ayat-ayat yang tidak bertulis. Ayat-ayat yang disebut sebagai tanda-tanda, sign kewujudan Allah. Semua ayat. Bila ayat ni mana Allah nak kita pertama baca. Bagaimana nak membaca ayat ni? Sedang ayat-ayat ini tak tertulis. Ayat ini adalah ayat-ayat tersirat. Bukan ayat yang tersurat. Maka tidak ada tulisan padanya. Bagaimana kita membacanya? Maka Allah tanya kita, apakah kamu tidak memerhati? Apakah kamu tidak mengamati? Jadi kita kena menggunakan pendekatan perhati. Dalam bahasa kita, perhati ini maknanya melihat. Melihat dengan dua mata. Tetapi perhati makna melihat kedua mata. Tetapi sampai ke level hati. Itu makna perhati. Bukan sekadar lihat. Tetapi lihat sampai ke dalam hati. Itu maksud perhati. Yang kedua, mengamati. Kalau mengamati itu dah tentulah lebih dalam lagi. Lebih teliti lagi. Itu level-levelnya. Kemudian level berikutnya ialah mengkaji. Membuat penyelidikan, research. Membuat eksperimen. Sama ada eksperimen dimakmalkan, di luar kan sebagainya. Tetapi untuk mengamatinya dengan lebih mendalam, kerja-kerja itu perlu dilakukan. Kemudian kena ta'akul, menggunakan akal, berfikir. Itulah yang disebut dalam ciri-ciri ulul albab yang sering saya ulangkan. Bahawa ulul albab tu selain dia berzikir mengingat Allah, mereka juga golongan yang berfikir. Bila melihat alam mereka berfikir, mereka mengkaji.
Jadi dengan melakukan hal yang sedemikian itulah akhirnya iman kita ini yang di tahap awal kita tak tahu apa, kita cuma mengikut waktu kecil dulu. Kita bersyahadah. Tetapi syahadah kita tu, tauhid kita tu tidak mendalam mana sebab waktu itu kita masih di level perkembangan. Sehinggalah kita ke usia kita ini setelah belajar bertambahnya ilmu, ya, bertambahnya pengalaman, bertambahnya pemerhatian, observation kita, maka akhirnya iman kita tu makin meningkat dan terus meningkat. Maka itulah cara. Mari kita lihat cara kaedah Al-Quran mendidik tauhid ni. Begitu sederhana mudah. Allah suruh kita perhati. Perhati apa? Perhati kepada makhluk dia. Kerana dari pemerhatian terhadap makhluk inilah akhirnya dia akan berakhir dengan mengenal Allah. Sebab itu, di dalam surah yang menceritakan tentang ulul albab, surah Ali Imran, surah 3 ayat 191. Allah menyebut akhirnya ulul albab itu akan melafazkan apa? Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina azaban nar. Wahai Rabb kami, tidaklah kau jadikan segala sesuatu ini secara sia-sia. Maha suci engkau. Dan jauhilah kami dari azab seksa-Mu. Demikian. Itulah ending. Itulah hasil setelah ulul albab ini melakukan proses membaca ayat-ayat yang tidak bertulis. Jadi itu tuan-tuan dan puan, dia saling berkait. Sebab itu bila Allah menceritakan bahawa dia mencipta langit bumi, dia yang menciptakan malam dan siang, dia yang menggerakkan bulan. Kalau kita melihat dalam surah Yasin, yang surah yang sangat popular, pada ayat 40. Mari kita melihat dari sudut tauhid dia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ayatul lahumul lail naslakhu minhun nahar fa idza hum muzlimun. Wasyamsu tajri limustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta 'ada kal 'urjunil qadim. Asy-syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Dan lagi ayat-ayat yang terang untuk mereka berfikir ialah malam. Kami hilangkan siang daripadanya, maka dengan serta merta mereka berada di dalam gelap gelita. Dan sebahagian dari dalil lagi yang menyebut ialah matahari. Ia kelihatan beredar ke tempat yang telah ditetapkan baginya. Itu adalah takdir Rabb yang maha berkuasa lagi maha mengetahui. Dan bulan pula kami takdirkan. Ia beredar melalui beberapa peringkat. Sehingga di akhir peredarannya kelihatan kembalinya pula ke peringkat awalnya berbentuk melengkung seperti tandan yang kering. Dengan ketentuan yang demikian, matahari tidak mudah baginya mengejar bulan dan malam pula tidak dapat mendahului siang. Kerana tiap-tiap satunya beredar terapung-apung di tempat edarannya masing-masing. Inilah ayat tentang sistem falak. Maka dengan memahami ayat ini, sekelompok ulul albab di zaman awal telah mengembangkan satu ilmu. Itulah ilmu falak, ilmu astronomi. Tapi tuan-tuan dan puan sayang, hari ini ilmu ni dah hilang daripada kalangan kita. Tidak ramai lagi orang yang alim di dalam bidang falak. Sedangkan inilah dorongan ayat 40 surah Yasin yang kita duk baca setiap malam Jumaat tu. Menceritakan tentang sains falak ini ataupun sains astronomi ini. Allah memberi gambaran bahawa wujudnya hidup kita ni dipengaruhi oleh siang malam. Dan siang malam itu terjadi kerana adanya peredaran matahari dan bulan.
Dan Allah dalam ayat yang lain menyebut bahawa matahari dan bulan itu Allah ciptakan untuk membolehkan kita menghisap, mengira, menghitung waktu. Maka dengan berlalunya matahari dari pagi terbenam, berlalulah satu hari. Kita menghitung satu hari. Sampai waktu besok, satu hari, satu malam. Kemudian berlalu 7 hari, kita menghitungnya seminggu. Berputarnya bulan mengikut putaran yang disebutkan di dalam ayat 40 tadi. Bermula dari kecil, bulan sabit hilal. Kemudian dia membesar, mengambang penuh. Kemudian mengecil semula hingga kembali ke saiz yang asal seumpama tandan kering tadi. Itulah putaran bulan. Genap satu putaran itu, datanglah kiraan kepada kita satu bulan. Dan dalam setahun Allah katakan bahawa ada 12 bulan. Demikianlah kita menghitung waktu. Akhirnya dari tahun menjadi dekad. 10 tahun dipanggil satu dekad. Kemudian menjadi abad. 100 tahun dipanggil satu abad. Demikian kita menghitung hari, menghitung waktu. Kerana adanya matahari dan bulan. Itu cara Allah mengajar kita. Sebab itulah sebutan tentang matahari bulan sangat banyak di dalam Al-Quran. Diulang-ulang sebutnya. Supaya kita berfikir. Supaya kita mengkaji. Itulah kehendak daripada ayat-ayat tadi. Kenapa Allah merangsang kita supaya membaca ayat-ayat ini? Ayat-ayat kauniyah yang tidak tertulis ini. Tujuannya supaya kita lebih mengenali makhluk. Ketika mana kita mengenali makhluk, akhirnya kita akan lebih mengenali Al-Khaliq. Itulah dia Allah Rabb. Rabb kita yang telah menciptakan semua makhluk ini. Itulah dia. Bagaimana kita melihat pendekatan Al-Quran itu mendidik kita, mengasuh kita, membimbing kita untuk meningkatkan tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekadar itu, insya-Allah saya akan buat beberapa catatan ya tentang kuliah kita untuk memudahkan tuan-tuan dan puan-puan memahami kuliah kita pagi ini.
Pada itu, tuan-tuan dan puan, kuliah kita pagi ini, insya-Allah kita bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.